Nō te mea hoʻi, Homa, tē piri mai ra te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa, i Faʻaʻā i Poʻipoʻi, ʻua tupu te ʻōpereraʻa pūtē haʻapiʻiraʻa nō nā tamariʻi 80 atoʻa rā rātou tei ō atu i roto i te tuarua i te matahiti. Faʻanahoraʻa faʻaineinehia mai e te ʻUre Hio, e tāna pū e tiʻaʻau nei te parau o te oraraʻa haʻapiʻiraʻa i Faʻaʻā, teie te 17 ra o te matahiti ʻa faʻatupu ai te ʻUre. Tē mea ra te manaʻo o te mono tāvana, Emma Vanaʻa, ʻo tē tītau i te, ʻo tē pāhono ia Stéphane Ratino rāua Hidienko. Nō te mau matahiti atoʻa, tē tauturu nei mātou pauroa te mau tamariʻi, tei rave maitaʻi tā rātou haʻapiʻiraʻa, tei manuia maitaʻi tā rātou haʻapiʻiraʻa. E nō roto atoʻa mai te mau ʻutuāfare riʻiriʻi o te ʻoire, teie nā te māʻitiraʻa, nā tā rātou e mau faʻatere haʻapiʻiraʻa, e māʻiti mai te mau tamariʻi, hōroʻa mai te iʻoa, nā mātou ia e ani atu ia rātou e haere mai i teie mahana.